Okay, naimbag nga malam kada kayo aming gagayong kakabsat. Mano manan iti oras iti ag-agong is nan radyo. Itangal daw ket entayo pagtutungtungan iti maysa nga napateg nga cultural practice iti Mountain Province nang runa ditoy sagada may panggap iti dawes kagayem. Dahito nga kaugalian ket inpasa dagiti napuan wenno kapututan tayo. Uray ita iti dawes ket agtultuloy nga maaramid dito sagada iti kabayatan iti modernisasyon ken panagraira dagiti artificial nga intelligence kagayan man. So iti part 1 na daytoy kagayam ket daytoy what is dawes ba talaga? Ti dawes ket maysa nga nainsigudan nga igurot ritual iti cleansing ken ritual ti healing amar aramid dito sagada ken dumapay apasat iti montañosa. Mararamid daytoy no patyen iti maysa nga individual nga adda kasapulan a maisubli iti panagbalanse ken panagtutunos iti biag. Kidawan ti ritual iti panangiwanwan. Salaknib, nga panagagas, ken bendisyon manipod, ken iti kabunyan. Kastamet manipod kadagiti nagapuan ken espiritu. Yeah? Dagiti tattao dito sagada, naunag iti panakaisil po iti biag iti aglawlaw iti komunidad. Ken dagiti saan ang makita ana espirituan wenno dagiti unseen iti English nga kunada. Gapo ditoy wenno gapo iti daytoy pamati may paggarop ang mga pataod ti daduma apasamak iti imbalance wenno mga lokoy iti misfortune. Yeah? Maramid ti dawes tapno madalusan dagitoy a negatibo nga epekto ken maisubli ti talna. Ti dawes ket kadawyan nga dagiti elders wenno panglakayon iti mangitadawlo ditoy. Ipakita ti dawes dagiti napateg a pagalagadan dagiti igurot kas iti panangrespeto kadagiti panglakayon panagkaykaysa, panagyaman, responsibilidad, koneksyon iti aglawlaw. Iti part 2 nagagayam daytoy ket iti adtoy mat dagiti duduma a klase ti dawes. Dawes for cleansing, dawes for healing, dawes for thanksgiving. Yeah? Iti dawes for cleansing ket daytoy nagapu iti kas pagarigan iti nagapu iti baludan ket masapol haan nga didiretso iti balayda iti mapaspasamak ket diretso iti maysa nga naibalod iti dapay tapno may sayang kat ti umuna iti dawes. Iti mausar ditoy kadagiti nagapu iti baludan tinakit-kita ken dagiti bagan dagiti lalakay ket daytoy ket masapol nga dijay piyek wenno dijay hampay lang nga nasingging ako na nahampay lang nga naisina iti ina daytoy manok nga piyek. Awan mapili a klase no basta piyek awang mga mono kawitan dayta wenno ubuan wenno anya. Do apay nga gapo nga kasjay nga ipanda iti dapay wenno iti maysa nga bakanti a balay iti pangsayang katanda ditoy dawes iti naggapo iti baludan tapno madalusan iso na kanhaan nga isida dagiti lalakay DJ Pio nudiket nalpas nga insayang kat DJ panang cleansing iti naggapo ti baludan ikali da DJ piyak nga pinartida. No apay nga ikalida tapno maikali dagijay madi
nga inaaramid na tapnohaan manen nga agsubli di inaaramid na no nagtakaw day taman wenno nagpatay day taman wenno anya dagiti inaaramid na tapno mai kali iti daga tapnohan manen nga kenhan na nga mabalin nga kanon ko nagtatay ken isuna tapno haan na nga agsubli manen di inaaramid na tapno madalusan isuna tanukas nyaman iti inaaramid na matlang ti baludan malinisan iso na matlaang ya. Ket nakasilpo dito ilata iti kunada nga danom ta amuda amon dagiti lalakay ken si aammo tayo matlaeng nga iti danom ket maysa nga kaimportante yan iti biyag. So saren ti danom nga mangi luwalo iti environment iti dagiti nagapuan dagiti tattao idi nga adaan patas ya nga natay idi nga adaan iti patas nga naibalod nga naisayangkatan iti dawas tapno isuda iti tumulong nga mang ilisi wenno mang linis iti maysa na daw usan nga tao nga nagapu iti baludan. Iti may kadwa ditoy ket daytoy aksidente kas iti natnag nga lugan no adda dagiti nagaburan iti maysa nga panagregaay no adda dagiti didigra dagiti nakibaggat iti natay kadagiti biktima anatay ket agdawos da ken no agawid da ket saan da nga istret iti badbato da kasjay. So iti mausar dito ket it's either kumpirmi aso wenno manok. So nga ti kay sayang katanamot lang dayto iti dapay wenno iti maysa lugar ya mabalin nga ramiden da iti igid ta dayto ket panglinis lang kada isuda ya. So nga ti bagan met lang dagiti lalakay dito ta nakabatay iti kapadasan dagiti napalpalabas nga tattao nga isumat iti inararamid dagiti lalakay sakbay nga nagsubli dagiyay riknada. Adda ngamin iti kunada nga tao nga makatba. Di makatba nga kunada ket isu dagiti tattao nga nakapuy unay iti espiritu da iti kakanyada ya. Ada dagiti kapadasan da nga nakibagati na tayo naki-rescue so na wenno nakitulong iti natnagalugan katata di natay nga binagat na kikikikikitan na di jay haanga makaturog ta iso ti kikikikitan na iso nga uray dagiti magaburan iti nargaay nga bantay adda latati kakasjay iso nga ti kastada agdawas daw sa ren dati aso wenno manok tapno magkat di jay madi nga iti bad spirit wenno DJ madalosan di kapanunutan datapno haan nga kumpot kada isuda digay ingkatay dagay tao nga dinanunan daw wenno maawan iti kapanunutan da. Dahil tamat lang kat kasi pumot lang iti danom ya nga iso na iti makaugas amin iti amin adakes ken anyaman dita. Iti magkatalo ditoy ket daytoy kunada nga maysa manen nga example ket di agdawos iti maysa nga tao no kas pagarigan. Daytoy ket daytoy kung kunata yung adultery case ya daytoy nagbabae wenno naglalaki iti asawa da dayapo. Dayta iti maysa nga kinarigat na gagayem. Dayta ti kunada nga maysa tilang iti community no nangaramid ka ti kastata iso ti kunada nga makaalis iti padada a tao. So nga ti kastada ditoy no dijay nagbabae iti daytoy lalaki siyempre ti bagsak na dayta ket agsinada wenno numampayhaan nga agdawos dijay handang agsina agdawos da
agdaos lata di may saka da iso da di babae. No babae di asawa na agdaos di babae tapno malinisan. Uray mo't lang din ang karamid, agdaos mo't laeng tapno mailisi damanen iti kasjay nga napasamak tapnohan manen nga maiyar araman hamanen nga mararamid. No nagsina dagitoy kas day lata ti maiiramid da agdawas dalatan ngam no kayat dati itapnuhaan mo nga sagrapon iti inaramid ti asawam nga aramid ti saan nga nasaya at ken no anyaman iti naramid na isu iti mangsagrap kadagiti negatibo nga epekto iti madi nga aramid na. Tama amo tayo jay kunada nga sakem jay karma nga kunada ya mayat no isu na di dyan na akinaramid isu ti pagbagsaka na nungay kuna nagiti lalakay nungay no ni bakit na akas langay kuna tayo palang no ni bakit na pipyapay no dagi adda nungay dagi ubing no ada iti ubing taado iti nakitan dagiti lalakay ken babakit wenno dagiti insusuron dagiti lalakay idi ken engga natata ket adda palang dagita mararamid ya iti no kayat dagiti agasawang agsublian ada jay kunada matlang ditang dawes iti panagsublin ti agasawa ngem cleansing latta iti pagserkana ya wenno cleansing ken mangpatibker iti pamilyada no agsublian damanen. So nalang nagdaos dagita ti aso manayunan dayta iti manok aso maruno. No nalpas ti jay aso nalpas ti manok agsaruno damat iti maudi amang kaleb wenno mang bubong iti dawas day nga ikapintalo nga baboy ya dagita ket mabalin matanen nga sitaen da daytan ya ngam kuna nagiti lalakay mostly iti mang isayang katmitlang iti dawas ti agsublian nga agasawa ket dagiyay metlang adda kapadasan na kayat nga asawon dagiyay metlang nakisina nga nagsunublian nga isu damot lang ti mang istorya wenno mang ibaga iti napintas nga panagsubli ti agasawa manen ko na tayo manen adda dita dagita latta osar nga osarenda latta ya dagiti kunan latta dagi lalakay latta ngay ket nagsinublian kayo daytoy nga inyatang tayo daytoy nga inaramid tayo ket mangsalimetmet wenno mang patibker iti haan manen nga mapaspasamak iti napasamak nga panagsinayo no diket dijay mangpatibker iti pamilyayo. Numat iti agtatakaw iti maysa nga individual ibagadamat laeng dagiti panagpanglakayen nga agdaos tapno masupyat iti negatibo nga ugali na ken saan manen nga araramiden ya ken no keno no nagpinakawan damanen kiti daytoy tine pagaktat jay tine no nagpinakawan dagiti agasawa ya ket isu dayta iti kung kunata yung di panagdawas na ket haan nga basta-basta ta nagdawas da nga roden nga bawat isa kada isu da ket nagdawas da tunggal may isa kada isu da ket nagdawas da ngem no agsinublian da tamang manen ti kosaran ti aso manok ken baboy ya isu dayta apo iti iti dadto makasasaad wenno hanga kasasaad no iti may panggap iti cleansing gayam iti dadto mapaya klase iti dawas ket daytoy healing daytoy iti panagagas iti may sayang kat no adda ti masakit wenno masaksakit ya marami daytoy no nakaro ti sakit ti maysa a tao wenno mapapati an apiktaran dagiti saan a makita na anos man dayta nga espiritu wenno nauyong
may sayang katidawas tapno kidawon na ti panakaagas, panakaimbag ken panakasalaknib. Sigun kadagiti elders no agdawas ket gumawis wenno umimbag nasayaat ken no agdawas ket matay nasayaat matlaang tahaan nga permi nga reknaan ti nakaro panagrigan. Okay? Ita nga adda iti ospital, maospitalan dagiti tattao ngumno naaramid amin ti pamayan iti moderno apan nakaagas dito yun nga aramaten dagiti pamilya ti masakit wenno ti masaksakit iti tulong dagiti agbaga wenno dagiti adda iti kabailan na iti nga makitungtong iti haan nga makita wenno shaman nga kunada iti ili wenno shaman wenno bagaktatay wenno shaman healer ngumno pareho lata ibagaan dagiti lalakay nga agdawas ken mamati da nga it's either matay wenno umimbag iti maysa nga masaksakit. Adda iti maysa nga na-share dagiti lalakay di nakitungtong tayo kada isuda no panggep daytoy masaksakit nga nabayag DJ may pandi-hospital awan lata ikabila ti kabailan ti pamilya no kas ano nga maagasan awan lata adda dagiti pamayan dagiti lalakay isujay ko naibagatat tayo nga it's either nga mabiyag ison ng agsubliti usto nga kasasaad di tao wenno matay. Kas iti na ibagatat tayo nga it's either matay wenno agbiag nga mabaybayag. Okay? Adda dagiti daduma pamayan dagiti lalakay kuno dagiti agbaga nga ibagada iti pamilya nga padasen yo nga apan agtangad. DJ kunada nga agtangad ket DJ dumawat ka iti aglawlaw no anya iti ipakita iti aglawlaw no agbiag lata a mabayag ti tao wenno umimbag wenno matayen ket daytoy iti maysa a kapadasan nga haan nga maawan iti kapanunutan dagiti tattao gapo ta iso mateneng iti kapadasan nga insuro dagiti lalakay wenno dagiti kapututan kadagiti tattanga henerasyon. No iti maysa nga tao nga masaksakit nga kasjay rumwar iti maysa pamilya abaunon ti pamilya DJ ibagada kinkwana i-explikada no anyaman nga nakita na iyawit na ket isu iti ibagana iti apanda kunada nga di agtangad mapanda iti suban amo tayo kaditi suban DJ man kaspagarigan ditoy maysa nga kaspagarigan iti maysa nga lugar sakbay nga sumrek ka iti vicinitin iti barangay mo ijay daytoy kaspagarigan ditoy maysa nga barangay ket Angkilang ti maysa nga barangay ket Bangnin mapanda magnadalata iti bantay iti bueno mapan iti nagbaetan iti kunada nga barangays ket depende iti makita na it's either anya nga klase nga animal bilit man nga tumatayab uleg man utot man pusa man aso man wenno anya kita nga makita da iti pagnaanda nga mapan nga pagtangadan iti maysa nga example ditoy daytoy ibagbagada nga bilit daytoy bilit ket maysa nga napigsa nga panang pangkitaan da no matay ti tao wenno kaan ngano iti pannagnana nga mapan iti pagtangada na iti suban nga ako natayo
ket DJ bilit ket tumaytayab nga mayat ti uni na nga umun-una wenno sumangsangat deta ti kunada nga napintas kunada ta pasangat ya ngam no once day to bilit ket agpukaw ken agpukpukaw wenno sabali di uni na nga dapat nga di uni na nga gusto tapos bumaba sa baton da ka nga bumaba isubli na sika iti nagapuam wenno ag-cross nga pababa na siya at kanon no ag-cross pasangat ngam no ag-cross no pababa madidijayan iso nga no iti pasangat nga kunada ag-cross nga pasangat ken umununa nga sumangsangat lablabasan na ka nga sumangsangat deta ti kunada nga agbiag ti tao ngem no pababa ag-cross pababa ken sabaton na ka nga sublisi ka iti nagapuam deta ti kunada nga awan gayamen mapanday to yun nukas jay dijay damet nga agdawes da no napintas DJ pandagnan jay nagawid nga ng ibaga nga mayat ti pagpagnana agdawos dalatan nga ibagada nga DJ no napintas iti no mayat iti pagpagnam di agdawos tayo tapno tuloy-tuloy nga umimbag jay tao ya ngam no madi iti pagpagnan jay tao nga napan nga nagawid nga kuna nakasto iti kasasaad awan mapanan daytoy agdawos dalatan tapno adda je balunan je matay nga pumanaw so it's either ti kastada no lalakay dagita wenno no lalakay ti agsaksakit wenno bakit wenno anyaman dita ag partidan iti baboyen ti usaran dayjay tapno kasla adda iti balon dijay tamo da nga rodon nga matayen so atap no ada iti balonan di jay matay iti daddo mapay ket daytoy dawas no gumatang iti daga ngem sakbay pay man dayta nga ituloy tayo dayta nga ket may sapay man ituloy tayo iti may sa akansyon kagayam. Dinay ay nasay kanta sagot unsika kantang nilayat ko sika nang sikanan sabong bibiyak ang inay lalad sakto sika layad ko ay tatawa iwag papena sagot ko sika sikas iningana sika sikay pangkadkadwa magay udo sikanan inspirasyon ko. Okay, nang baglata nga malam ito apo iti tungtungan tayo may panggapi iti dawes. Sa dapat iti may sanga ko na dito yung dawes when no DJ idawusan da DJ lalo na kita managgatang iti daga ken managgatang iti lugan ya
ngamnang nang rona iti panaggatang iti lugan kakabsat ya. Iti kasla nga Thanksgiving wenno kunada nga dawas lata kunada iti lalo dagiti gumatgatang iti luglugan. Ti usaren damot ditoy ket daytoy pato. Apay nga pato, da saludsudon tayo kadagiti lalakay ket kunada pato iti mausar iti lugan tapno haan. Tayo ngamin pato kano ket na nainayad nga magna ken siksiksi nga magna. Di nainayad lata nga magna di pato ya. Isu nga tapno kano haan mausar iti tapno no usaren dati lugan haan kano nga napartak ka nga pumartak wenno haan nga maibang bangga mailisi iti disgrasya. So nga dayta ti kunada na amon iti pato nga sumardeng nga magna ta isu kano tuladen iti lugan dagiti luglugan agat katangan dagiti gumata. Iti mata dawas iti kunada nga panaggatang iti daga no panaglatang kunada latang kunana ket iti panagkat dagiti mahilig nga gumatgatang iti daga. Napintas no haan da nga agsaksakit ngem anya nga rod ket dagiti iti tao ket nakasilpo iti environment tayo gagayem nya manipod iti daga iti angin ken anya mandita. Adda dagiti kapadasan dagiti tattao idi nga isu iti ingkastan dagiti lalakay nga apay nga iti maysa nga ginmatgatang iti daga ket kasla kunada mabubutot butot ket nga sauen apay nga abnormal di makikitaan ti tiyan iti maysa nga tao. Ya. Apay nga no darik na naket hanlata nga maagasan. Ngem idi inaramid ti lalakay ti arami inaramid da tapno umimbag di tao ket ti inosarda ditoy nga nagdawes ket mabalin lata di jay aso parehas met lang aso usarin na met lang ti manok ngem iti mapalabas nga manungal daw ket talaga nga dapat bubungan na di jay naramid nga managdawes ya isu nga baboy iti usarin da iti maudi ket dagita iti nakitan dagiti lalakay nga epektibo nga ingkas-kasta dagiti tatanda lululong da nga isu ti inminbagan iti maysa nga tao anakarik na iti botot kagayem. Iti dadumapay daytoy dati process iti dawes ya. Dagiti napateg nga mausar no maysayang kat ti dawes ket maysa daytoy manok, aso, baboy, pato. Dayta di nabanggit tayo ti pato mausar kadagiti aglatang wenno gumatgatang iti gumatgatang iti luglugan amin nga na materyalan na banag. Ti baboy mausar iti aglatlatang ti daga wenno gumatgatang iti daga. Iti aso iti manok parehas lata mausar iti aggatgatang iti daga. Ken iti amin nga agdawes from healing from death ket dagita ti kanayon nga mausar. Nakanayon ditoy dagiti kunada nga buaya daytoy ket mausar ken tumulong para iti panakasalaknib kadagiti kas matlaang iti tangkil. Tangkil danom mangdalos iti amin nga saan anasayaat nga mapaspasamak. Dagiti gumamela wenno anya mandita nga fresh nga ruot nga alaan da iti aglawlaw nga isu ti inayon da daytoy ket isu ti mangibeleng wenno mangitayab kadagiti negatibo ken saan anasayaat ya dagita apo iti mausar no paipangget iti dawes kadagiti mapaspasama kadawes may salaeng dagiti dawdawaten dagiti panglakayen kas iti panagimbag panakasalaknib pamakawan ken panang bendisyon. Ha? Iti may sa nga saludsod ditoy
apay nga haan nga mabalin nga kanan iti nagdawas ti na idawas nga manok, baboy, wenno aso na daytoy. Iti no apay depende iti maysa nga dawas dayta. No diyan nagaputi baludan handa mabalin nga kanan dayta. Yeah? Iti DJ panag idawas na nga manok iti maysa nga tao nga di makikabit wenno nagbabae wenno lalaki manok mat lang dayta. Yeah? Mabalimot lang nga usarenda iti dawas iti nagapumot lang iti nakiawit iti natay wenno nagaburan iti daga. Mabalin ti manok, mabalin nga aso. Yeah? Ngam iti dagyan nagapo iti nagbagat ken iti nagaburan nga kwa mabalin lata nga kananda nagdijay taada iti danom nga mainanayon nga panangugas kada isuda amin. Nga ngem adagayam iti nayon na daytoy no iti nagawit iti natayan wenno iti aksidente nga natay iti lugan wenno din nagaburan. Adati umunapay nga ramidin da daytoy isudya kunada nga panang sakeb. Itiket na nga sa uwan ti sakeb iti usarin da ijay ket patadem ken danom. Yeah? Wenno no ada iti mainom tapoy wenno sanbigit iso ti usarin da dagita. Nga ti chant na dijay ket timot lang ibagan dagiti lalakay ket sika nga deti tubi deti danom ket sika ti mangugas iti aming endigamanda dagiti nga dakas. Yeah? Sikamet nga patadem sikamet iti manganga wenno mangsalaknib kadagiti tattao wenno kadagiti tattao nga si bibiyag nga nang kaasi kadagiti padada nga tao nga natay. Taiparit da iti agsigarilyo aginom ti danom no handa pay nga aramiden dijay kunada nga sakeb. Tapno mabalin ka nga uminom no agsigarilyo ka mabalin ka nga agsigarilyo. Daytoy ket pananglinis umununa. Yeah. DJ patadem ket pangkontra iti dakes nga awan iti kumkumpet nga madi nga espiritu wenno dakes iti maysa nga sibibiyag nga tao. Okay? So iti laksid iti modernization ken agbalbaliw pamati agtultuloy lata nga may sasayang kat ti ritual nga dawas ditoy no kinakasapulan ya. Ti daddo mga pamilya ket ipakadwada ti Christian beliefs ngem agtultuloy lata nga dagiti napateg a ritual ken cultural tradition. Agtalinaed napateg daytoy para iti panang taginayon iti pakabigbigan ken panangisoro kadagiti pagalagadan kas iti panang respeto panagkaykaysa panangagas ken panagyaman. Saan lang iti ritual dawas simbolo daytoy iti identity komunidad ken panagtutunos. Ipakita na no kas ano nga maawatan dagiti tattao dito sa Sagada ken Mountain Province ti biag. Kas nauneg iti pang panakaisilpo iti aglawlaw. Komunidad ken espirituan alubong. Ti dawas ket napateg nga cultural practice dagiti tattao ditoy Mountain Province nang rona ditoy Sagada. Daytoy ket cleansing, healing ken blessing ritual nga mangisay-sayang kat. Tapno isubli iti panagtutunos, sapulen iti proteksyon, ken papigsaan dagiti relasyon. Ada daytoy iti naduma-duma a porma kas iti panagagas, panagyaman, ken panagdalos, ngem agpapada amin iti purpose na dagitoy wenno iti panggepna. Iso dayta apo gagayom ti pinagtungtungan tayo tata iti nagduduma a klase iti dawes anyo ko mga liplipatan nga ag-follow ken ag-click iti radyo Sagada
104.7 FM. Siya ni Manong yung Rafi, anang ibingay nomod iti daytoy pinagtungtungan tayo tatama ipanggap iti dawas. Naimbag, nga daw kada kayo amin, nga awan labas. Ipapabangga. Dahito iti 104.7 FM Radyo Sagada Matutyan Manragsakan Ay insalido may